Tanba sira hatudu respeitu aas, unidade no responsabilidade durante loron hitu lutu nasionál ne'ebé governu dekreta para atu fó onra ba saudozu Prezidente Asembleia Konstituinte, antigu Prezidente Parlamentu i Prezidente da Repúblika. Entaun ne'e, bele dehan, apresia, agradese i obrigadu barak ba joven sira, ba povu Timor-Leste, ba instituisaun governu. Partisipasaun boot husi povu nian, povu iha serimónia fúnebre no omenajen oioin iha rai-laran no mós iha rai-liur, hatudu dala ida tan katak ita-nia povu fó rekoñesimentu ne'ebé kle'an ba legadu husi ita-nia Prezidente Asembleia Konstituinte, antigu Prezidente da Repúblika i Prezidente Parlamentu. I ita-nia apresiasaun ba ninia luta ba independénsia no soberania ba Estadu Timor-Leste. Ha'u hakarak agradese ho maneira espesiál ba Forsa Defeza, ne'ebé maka servisu maka'as tebes, no PNTL, seguransa, ho autoridade relijiozu sira hotu, profisionál saúde sira, funsionáriu públiku sira, órgaun komunikasaun sosiál, mídia, etcétera, ba imi hotu halo tutan informasaun sira ne'ebé ke di'ak tebes. Organizasaun sosiedade sivíl sira, no instituisaun privadu sira, ne'ebé maka ho dedikasaun, ho profisionalizmu, ho espíritu misaun kontribui ba serimónia hotu-hotu, la'o ho dignidade, orden no respeitu. Apresia ba hotu, apresia mós ba alunu sira, ba mestre sira, ne'ebé maka hodi ita-nia oan sira, organiza ita-nia oan sira, ba fó omenajen. Ba sidadaun hotu-hotu ne'ebé mak presta sira-nia omenajen, respeitu iha períodu lutu nasionál, no hamutuk iha tempu susar ida-ne'e, atu reprezenta nonu governu konstitusionál, i reprezenta Maun Boot Kay Rala Xanana Gusmão, atu rekoñesimentu no respeitu tomak. Hanesan nasaun ida, ita hatudu katak ita hatene oinsá atu fó onra i respeitu ba ita-nia saudozu, ba ita-nia lutadór sira, ne'ebé ke fó nia vida ba ita-nia liberdade i ba ita-nia nasaun. Ita-nia saudozu Prezidente Parlamentu, Prezidente Asembleia Konstituinte i antigu Prezidente Parlamentu Nasionál i Prezidente da Repúblika, fizikamente ita haloot ona, hatoba ona, maibé ninia ideia, ninia hanoin, ninia vizaun sei nafatin inspira ita no jerasaun sira ne'ebé tuirmai para atu servisu dame, unidade nasionál i ba dezenvolvimentu Timor-Leste. Lori nonu governu nia naran, dala ida tan, ha'u renova ha'u-nia kondolénsia kle'an, liuliu ba família enlutadu, ba partidu Fretilin, no agradese ba povu timoroan hotu-hotu, tanba solidariedade no ezemplu sivizmu ne'ebé fó ba ita-nia rai. Apresia i obrigadu. Dala ida tan ba média sosiál, ba média hotu-hotu ne'ebé mak durante ne'e halo notísia ba ita-nia povu, transmite notísia ba povu tomak iha territóriu laran, hakarak hato'o apresia ba imi hotu. Ba F-FDTL, ba PNTL, ne'ebé maka dala ruma susar tebes, iha loromanu kontinua hamriik para atu ordena, para atu regula karreta sira ne'ebé la'o, inan-aman sira ne'ebé. Apresia ba imi. Obrigadu barak. Exelénsia, be atu husu de'it liu be falesimentu saudozu Francisco Guterres nian ne'e, daudaun ne'e mós agora mosu krítika no kestiona maka'as ba iha liga ho saudozu nia tratamentu depois de ba iha Malázia ne'e katak dehan nia pedidu ne'e hatama iha tinan kotuk, maibé dehan demora ne'e husi parte governu ninian. Ho ida-ne'e halo veteranu sira mós hanesan lakon konfiansa ba iha, liuliu ba iha setór saúde ninian. Prontu, ita hotu hatene katak veteranu sira ne'ebé maka kuandu opera ona, sira ne'ebé uza Cadeg, regularmente tenke bá konsulta. Entaun, prosesu ida ne'ebé ke hatama antes ne'e, konforme konfirmasaun husi ministru antigu kompetente de Edukasaun Nasionál, hato'o mai, ne'e hanesan prosesu normál ida ne'ebé ne'e tenke bá konsulta, tanba ho operasaun ba korasaun. Agora, moras ne'ebé maka iha, ne'e prontu, bainhira deteta, ha'u nu'udar Vise-Primeiru-Ministru, rona i koordena kedas ho instituisaun relevante i arranja kedas aviaun para atu arranka iha dia 22. Mas prontu, ho tempu ne'ebé ke, entaun, saudozu rasik husu para tau iha dia 23. Entaun, 23, aviaun, ambulánsia mai to'o kedas, prontu, ita hotu la espera situasaun ne'ebé ke mosu. Maibé, nu'udar Primeiru-Ministru interinu, iha buat rua. Ida, istorikamente, ba saudozu ninia moras, sei iha report medikál ida ne'ebé maka husi Ministériu Saúde sei hato'o mai, orienta saúde. Ida seluk, iha evakua ba iha Malázia, i hakotu iis iha Malázia, ne'e tenke iha report kompletu ida, tanba sá maka ho iis kotu hanesan ne'e, ne'e hotu sei mai para sai patrimóniu Estadu nian. La'ós atu fó ba konsumu públiku. Patrimóniu Estadu. Sumariza sei hato'o ba públiku. I ninia espesífiku bele família bele asesu. Maibé ida-ne'e sei sai patrimóniu Estadu. La'ós iha segredu ruma sai. Tanba saúde ne'e direitu, i iha laran ne'e iha direitu privadu. Ne'ebé maka la'ós para ita. Maibé, mana maka ita la sobra. Atu dehan katak onestu, dehan nama sira, ita kuandu saúde ona, ita la iha barreira ida. La iha barreira diferensa ideia, la iha barreira partidu polítiku ne'ebé ke diferente, la iha barreira tanba instituisaun ka ou organizasaun diferente, la iha. Timoroan, sé maka saida, ita sempre buka no halo. Agora, tanba ne'e, ita hotu esforsu para tenke hadi'a ho didi'ak i rona krítika sira ne'ebé ke hato'o, hanoin sira ne'ebé ke inan-aman veteranu sira hato'o, ita hatene. I ne'e ita tenke esforsu oin para ita ospitál rasik. Ne'ebé maka agora daudaun ita dezenvolve ona Ospitál Nasionál, iha andár ida, andár lima, ida andár haat ne'ebé ke ita sei halo. Ospitál sira ne'ebé munisipál, ita iha ona standar ne'ebé ohin loron Guido Valadares, tanba ne'e mak ita fó parabéns ba Ospitál Nasionál Guido Valadares. I maibé ita husu para oinsá prestasaun servisu tenke di'ak liu, hetan fila fali konfiansa povu nian, konfiansa pasiente nian, katak ita, i ita orienta para atu liu ba ami bá vizita iha Brunei, mós iha ona konkordánsia para oinsá maka ita bele aselera ospitál la han ho di'ak para liu ba moras todan sira hanesan kanker, moras sira todan hanesan korasaun, i moras todan sira ne'ebé maka liu ba fase raan, ita presiza. Ne'ebé hanoin hanesan ne'e, obrigadu. Ita hotu-hotu la espera situasaun ne'e. Destinu Maromak nian, maibé ita tenke esforsu ba oin, buat ne'ebé la di'ak ita tenke korrije. Exelénsia, entaun signifika katak la'ós demora husi be parte governu ka, Exelénsia? Prontu, relatóriu kompletu sei fó i saúde mak sei responde ida-ne'e. Mas ida ne'ebé maka ha'u hatene katak, ida ne'ebé maka konsulta regulár, ne'e maka tama antes i prosesu ne'e parese, ne'e submit ne'e veteranu mak bele esplika, mas durante ha'u sini ida-ne'e regulár, mas moras ida ne'ebé afeta kona-ba saudozu ne'e, iha momentu kuandu hetan moras ne'e, ita rapidamente ita haree. Oke. Maibé, Exelénsia, tuir deklarasaun husi Avó Lere nian ne'e katak, dehan governu abandona tiha, dehan rai hela gaveta, tanba ne'e mak sira bisu-bisu de'it ba Exelénsia, mas Exelénsia foti be kestaun ida-ne'e hodi be aselera lalais lori saudozu ba ne'e karik loos ka lae? Rona direta i ha'u hatene katak bainhira rona ne'e foin maka junta médika foin to'o iha ministra, parese la to'o 5 minutos ka, la to'o 10 minutos, ministra fó, muda kedan ba veteranu. Ne'ebé prontu, iha espekulasaun, informasaun itu, mas ida-ne'e maka formalmente, nu'udar vise-primeiru-ministru, ha'u hatene maka de'it. Tanba vise-primeiru-ministru mak tau matan duni ba asuntu, ne'ebé ha'u buka Twitter i kalan ne'e ha'u bá vizita, i husu para aban para asegura. Hatene kuandu moras iha duni dia 21. Oke. Obrigada, señór. Obrigadu, kolega sira. Olá, espera. Olá, espera.